Lokimo na dhorom ki kroya tumpen rat chiruma meya phan tisi kedang pa. Nokbe longdona rat tumpen aruna marani mate than thelia phan ke thok ke zirpo. National Tribal Literature Festival 2025 Kerala long Karbi owe kimya hirbang ontero na phan ke pha. Cetal Electronic and Electrical Bokalian Nangal Tumada Kaywaya Uyghur Company Finpen Anan Kijun Pen Long Ponzi Lake 1 mm Ador Lake 1150 Lapen 1.5 mm Banke Ador 1650 Lapen 2.5 mm Banke Ador 2850 Lapen 4 mm Banke Ador 4200 Lapen lakso thap sinang hitum ador jung headpen LED smart TV setame 43 inch ador lake 13,990 32 inch banke 7,990 24 inch banke 4,700 Lapen 55 inch banke 23,990 Cetal Electronics Bokolia Ghat আমার দুখন শোরুম আছে ইয়াত নতুন অফার আহিছে এই অফাৰত আমি প্ৰথমত ওয়েৰিং আইটেমৰ যোনটো ঘৰ ওয়েৰিং কৰা হয় এইটো আইটেমত আমি অফাৰ দিছো এইবিলাক সুইচ সকেট নতুন ডিজাইনত সুইচ আহিছে মডুলাৰ সুইচ 15 रुपीसৰ পৰা 30 रुपीसৰ লৈকে পাব আচ্ছা ওয়ার আপোনাৰ 1 mm ওয়ার যোনটো আহিছে KI ভিগাৰ্ড হেভেলছ এটো only 1150 रुपीसত পাই যাব আপনি 1 mm ওয়ার 1.5 ওয়ার 1650 रुपीसत পাই যাব প্ৰায় 60% ডিসকাউন্ট চলি আছে ইয়াত এসি অফার চলি আছে এসি 1.5 টন এসি 31000 ত পাই যাব Lapen do thulang namitum ador jung hek pen long inchi inverter with battery 150 watt microtech ador lake 13,990 Lapen lason thak sinang hitum ador jung hek pen AC setame long tonchi Lasenang hitum badar de pin pen bumi damik no Cetal Electronic and Electrical Bokolian Pinikarbi Pranda Birta long pen kato kami apantame kardom na pazuriklo. Tante Pinikarbi Pranda Birta Arjuita. Kewangji Terepo ni paing korake thomarni bhomkuruarni Lokimon Sangha Plia Dowan Long Riame atum pen chipater piponsi Lokimon aphan ke kroyara atum an rat tingrumame aparman katise katadang pon padupo. Non Kewangji Terepo chiklo ni paing korake thomarni bhomkuruarni Dipu Gulf Boys Higher Secondary School Patruak Lamalong, Lokimon Sangha Plia Dowan Long Riame Pen, Chipater Piponsi, Rat Chingruma Make Pedo Ponja Pan, Jesek Jedang Pon Bom. Lason si Bang Swamai Kedua Hot Aluhi Sarpuaman Pen Caribbean Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliran Munghangapanta Jobhapo. Lapen Papangjang Aluhiaman Pen MAC Joni Timung, Rakro, Chairman Dipu Municipal Board Pen Chenglok, Pinangan Lokimon Adhoram Kikroya Jabang, Lapen Kethe Keding Atuma Panta, Jobhapon Pedo. Lapen tu rat Chingruma Meka Pedo Ahot Kilun Kikan Kapeklang Ponji Apanta, Jesek Jedang Pon Bom. Anparta Bang Swaja Meka Long Ongdung Pen Lokimon Adhoram Kikroya Rat Do Anta, Nangka Chetong Dun Pedji Aphansi, Risue Jangatuma Hin Pen, Kachuning Ripon Pedo Pontu. Aprangsi ningkachi the kurusar lokhon intiansek arnam lokhimon lapen kuru modon intiansek amen taramsi ningkang sama kardom nang pajireklo kardom non nangkele ji there puachiklo niphai inkoira kethom bhom kuru arani rat chingruma mai padoponjipu nangke thanja phansi labang soa lamarjan wan iglo rat chingruma mai ke padoponjia dim difu gob boys pathua club labang soa rat chingruma mai kachepatir pipon Lokimon Sangha
ปลีดวันลงรีไม้ละเป็นกัจรับดุนลูกฮิมอนสังครับปลีดวันลงรีริสวจังจิงรูมาไม้ละเป็นลูกฮิมอนสังครับปลีดวันลงรีสวารุจิงรีไม้รัดจิงรูมาไม้ลงอาลุฮิสารปัวมันเป็นนักจิตองนุนจีละเกลิตุมกัจิงฮอนไนดรตุเลรามรองฮัง Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council รัดจิงรูมาไม้ลงจะเซเมตอาร์ดีปีปอนละเกนอนพิทูร์มีริโซเอจังอัตุมาพันเมเซนอาลัมโจกัจทันกัจมุมปัตุปอนจีละสิวันทันเมสีนิลัมเทริปอนิกเช็กโลการดอง Aprang si ning ke the kuru sar lokhon tian se ke thikan thalam lokhimot la pen kuru madan ning tian se amen taram pen nani tum kadok ka ve phans tami nilihin pen kadon pajil iklo kardom nilimen sami basa piteram pi asinon nang kele ji there chiklu ni phain ko ra ke thom pi dwan long riang kang pen patir pi pon go boys patwa klama long raching ruma mai pi di pon ji along kadok ka ve tami chitong ikhur nang nilis tami chitong lun ikol la pen holadak lun kini tami kampu pon ji do la pen nilihin pen tami lun pal ji pon ji do asi kadok ka ve tami ningarong pen chitong lun nang asi nang tum kadok ka ve tami misen mi et pen chitong lun ko pusi nilihin pen alam khimona long hijumi hang pen kadom pajil iklo kadom non nili tum dak ke do bom la ke non adak da de fu go boys pathuak lam along non ke bang ji taring ko ra ke thom la dak nili tum li dowan long ri angkang along le si rat ching ru ma mai ke pathik pon do la sinon ne tum cyclem mo malong si dolo la sinon ne tum la so cyclem ke kadu ko la dak li dowan long ri angkang along doan along keciju ketuman kroy rapet hom kroy rapet tum si mithang asai ahem asai cibiko sedak kam nang klem bom lo lasi sai deng dame pini chun pon bom lo lasi laso kam aputhak stame non athepi ke la helo ke deng ponang ko ke lo ni tum akuru modon alang li kadu kawe on dhrom kroy rapet la pen chenglok riso yang atum han jasemet lasuk isi alam chu ki thanji polang le ning hang do lasi daso alam the rada phan pangdak ponji mesen pen ki than ponji aphan lasi ka chisi ka chedang pen ni tum da ka ninga rong pen si sop chi sik chedang bomlo lasi laso sai long stame ilitum mate nadak kadu ka wi stame kam long stame ke klem long stame bang phutin da nang chirap nang chi to dun pu butai ning the ponlo lasi non tame chirap chi to pen tame non titum chun pon mom lo lasi ke klem tame bang phutin tame ining chi parong pon olu sar bimar tum punon pini pen ge alang litum tame adak non taring koi ra ke thomarni kadu ka ve ladak mai long nang dun ji tum phan kichu ki jun phan tame sang pher nok lang tame thik pon bom lo lang penis tame thik pon bom lo la pen ladak tame ke klem atum stame na son thak lo dak stame ke pang thir pon bom lo ni tum ka dok we stame la dak angring si pen si klem pon bom lo kasi ni tum stame la dak ni tum ning the pon lo ka dok ka we tum ta armu adwan tin me stame bi ki thi pen chenglok stame ke wang lap ji phansi ni tum hin me stame ning the pon lo la dak thiri ka ma mai pen si asolam stame tum ning the pon lo Lakhain ko raisi Borjan MAC constituency ke parlo khatkhati Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland aduya hoy mate border along le chirai komnang chi puma thasi nok belong don pu rongamen irsi sengponlo lapen bangso karkli mate ke thoke zirpon lake dhansri sarpua than lapen khatkhatia than pusi guru sarpen pachinipo Lason si Karbi Anglong rong asaramay atum pena ke hai bapuram terang SKA aphan nokbelong jon arong asar arpu senai pongsi ke ho kalu pazir ponlo aduntu bapuram terang alang li risim kangtang chi odet pen mate sarkar pen lamdon chetok det aphit uthot longri longpat terai komnang chipu kamathasi Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland aduya hoyalong nangdolo Anpar talang li methang pen chenglok alang li long do ana sai kachirap kachitu du natum ana phanse tame kereng jia varsai pu matha damsi terang parking bigeri farm longhong a ok ke pazor lahai hui setame claim ponlo lapen kumatnya kor tejong si longle phelang hemret ke thir thepen ke doji ninghang lepute nang humri iktame pusi
alang ni pen pherang kiatum karjua hot klarodak pen than po alang ni pen ke pachini po na tengke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapenan parta angtan ke dua Karbi atum longle phelang nang ji lepute wang pen alang ni phan humri damsi jingki jethan ji phan bang swa chataya long pen pachini po Jaime Kalong Aluhiaman Pen Harsing Ronghang Secretary Karbi Anglong Rong Asarame Central Committee Lokeswar Tokbi Advisor Karbi Anglong Rong Asarame Jameson Ronghang Editor Karbi Anglong Rong Asarame P. Dili Ron Rongpi Donelson Timung Anparta Kethe Kedingatum Chetongdu Men Bapuram Terang Pen Dak Nilitum 2017 Pen si Chethanang Kogi Song Dobom Un Hosi Ladak Rong Nang Seng La Pen Hem Tadolo La Peson Dak Tak si Dobom si Banga Khai Ta Dak Pinangan Tum Kido Do Aposi Ilitum Karbia Khai Ta Border Do Nangi Pojok Si Nili Dipu Hem Binongke Ta Dipu Pen si Riplot si Dak Hem Asor Tum Pen Pregjam Do si U Dak Chong Dat Chutulo Bom Lo La Pen Business Tak Lembom Amasi Ini Dak Nok Be Longjon Pu Donangji pu kamatha mate Karbia Khai border Donangji pu kamatha pensi nilitum non lapu sar tum bithe pen all Karbi Anglong pen nang chetong delang setame ini nilitum ladak kacitong lake akaprek pan kali je Karbi Anglong kiwang jilang apor hitame rong asar atum pen kimisen Japon nang pusinilitum pini dak rong tame se takachar pri la pen se anta mi pik nang le tun news long anta tek ponongi tapi churu pik lo la puan se nang le tum RD nang pedun la pen media tum nang le tum la puan se sendum haning ke parung pen le tum ning bi he khod ning nang pathe dun la pen gangbura atum la non le tum ke do bom la ka dogowe nang chitong dun tum anta mi klempon pamiseni la pen rong rupulote ingthir et la pen rong rup lopote kachip hong ching cheka vainangi putan lip hanang than kang lo asiki wang jilang apor un an ke karbiarat an la puchot kali kapre tum tadak arni dingklui pen ke dodo aposinang le tum le kadok we nang lang chari du non la pen ke the ke re tum an ke le tum phan la so nok be long jon akido rat aphan ke the ke re tum an ta mi sen pen to war nang than pu pu si nilining the par pi pen la pu an si nililam ing the ing ton ko ka do pen dak isi Nagaland border along lo all Karbi Anglong up to east west di Mahaso lapen Arunachal ke do korte Karbi lapen Halloween itum pini Karbi tum prekja madim ke do tum do aposi ke do je ning hangatum bolote ladak wang pen longji Nagaland border along longli khali dola bang keng sangatum si chirai lap lo okol ladak khutkuti adim chot kalisi all Karbi Anglong mama si longli ka vetum anke wang pen hemchi kim nang popusi nilitum nok be long jon hoy arong pen pechinilo lapu an hen lo ke do bangin nilitum pathir thibi pendak ason facility tita nilitum along pen long ponji pini non ke wang jilang apor nane pini wo hak chopang reng anita nilitum non klembom nang litum niyo solong tamin pantek long bompo amasi non ke dak sar tu matha pensi gangbura pu ke kalilang setami nonamat pu che hok nang hok lo lapen gangbura lo pini pen ke pusi kadog we tumta than pechini lo media pensi la hi kadog we okol dak la te bok te rai chot kele or Karbi Anglong amunit ke wang nang po lapen angtan ke do Karbi tu matame long le we te wang nang po hem chikim nang po lapen khai atumitame barim ke do tum do lahai tum banta ki thegeding lahi mo pen ni than lo ki thegeding tum nang lang chari dun pensi la ka do wen le tum han budhi gyan nang pi dun po pusi ning thelo pini ladak nok be longjon polong dak alang le tum se chartli lo isi bangke rong asar che pachini ki chu bang lilang hai che pachini rat bang che pachini pulo ni tum hanang hang lo ni che tong lo ni rong pilo pini dak asini tum Karbi Anglong rong asar mai along mangke khetin adu khainar kep do hala bang so khainar ke bang bong system ni tum ke khetin tame customary lo bang bilek sa hala committee lang mangke ni tum isibat sido la khainar ke ta committee lang mangke sibat
claim ke dam long mang isibet sta a customer lo bang belek sido lasi nitum ke na 2015 na ningkan April 5 tarik kan ani ke amhang patheklo Karbi Anglong rong sarmai adima bang ke dak bina pandi LP school long se hasut amhang patheklo ke chengsi a secretary president abang ke lahla je uphong tok bi pu general secretary bang ke ben president bang ke Bida Singh terang alang tum amhang pathekang lo piniani ni tum along Karbi Anglong rong sarmai long ke kheiner ke bang bang pe ni tum 11,752 an rong asang dulu no ila district ke thom pen di mahasau lapen West Karbi Anglong na East Karbi Anglong pen Bukazan hanjang nang supen Bisnu Lekhe report Kat News. Keting sia Farman inut Karbia Hirbang, Karbialam eta Farman, India nitur Kerala Piruthialong, Karbialam eta potha kethang dunji, lapen Karbia Hirjir kihir dunji akopai Hirbang, onteron apor kelong duntu. Karbialam Alamed Farman Owe Kimia Hirbang onteron apha National Tribal Literature Festival Kerala long kepapo. Non ke wangji therepo ni phaingkra troxy pen ni phaingkra sirke barni pani thoma pharmana jaime koji kode Kerala longsi paman pon laswa jaime ka long India long anong ke thepik piga hirbang lapena tok bang abidikang chu atum bang pharo so se manpeng pen phapon lo lasi bharat angkang pia jaime ka long Karbia khai penta onteron aphan ka cho phapon ke Karbia khai aphan birta ke me binong lopu hok ikme athe laswa jaime ka long ke India angkang lapen kapre ka data long ke thek pik abang phatum si chetongji lapusona jaime ka long Karbia khaya patha Karbialam Alameda patha ke than ke paklang dun long jia warsai ke long dun ke Karbia khaya phan kopai ke me pino Pinpur में केदाम तंगारनी दिल्ली, रांची, झारखंड, भोपाल, मध्य प्रदेश, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, जम्मू एंड काश्मीर जामे कालोंटा कार्बियालाम अलामेदा पुथाक केथान के paklang du lapen हिरजिर की हिरदुनटांग abang phuiklong alangni dodi sangse Karbialam Alamed ka paching thurji aphan sayamo klempon bomsi national level along sitame Karbia Farman kaiketa arjap thip abang phulo non labangso Kerala long ke padojia jame ka phan hirbang onterong therepo ni phain kora pliar ni si ahem phongthu Karbiang long pen bar ikpo lasi Karbia khai alam alamet Farman alangli ha Kerala pirthe ka paklang dun pami thekjia phan hirjume pajir dun lona Langpher constituency ke parlo dharam tura hawar manik terona rongamekar tinku ingtipen katheti mungpi atma sopo karlitang jirsong ingti artam ningkaning korahini forest guard langkejang pen apran kedamna karlitang jirsong ingti kedamtang ediar ya satlang kipidun pen chipa ondunsi forest guard aboreng anghoy chipalong dun lapenalang ni phan bagori range ka jironga longsi forest aboreng choklem dun Tebonta kopai ke lang nuwa joini therepo ni phai kri sir ke parni langroi ke parbo mapora hosi labangso ahoni pholo mate apran damlang loputa bagori range office ranger ahin pen than pachini po setame isi kamang humime alama bangke karlitang jirsong ingtike lang ke vek thekpik setame lapusona huni ke pholo ka bangke manghu haklo pusi adonarap apia puaton pen than pachini ponthu গুচি গৈছে গুচি তল লাগে এজন মাটি পিতৃ বুকু খুদা হৈ গ'লে আজি ইয়াৰ মূল্য কোনে ঘূৰাই দিব আকৌ সাহায্য দিলেতো চব ঘূৰাই নাপায় ন এটা জীৱন হয় এই জীৱনটো ঘূৰাই পাবনি সাহায্য দিলে সেই মাটি যাৰ হেৰাই গৈছে মাটি পিতৃ তেখেতে বুজি পাম আমাৰ একো আমাক সাহায্যৰ কথা নাহে ইয়াত আমাক মুঠতে উচিত তদন্ত লাগে ইয়াত মুঠতে আমাৰ মতে গণ্ডগোল আছে কিবা এটা ষড়যন্ত্ৰ আছে ডিপাৰ্টমেণ্টেলি
মুঠতে উচিত অসম আৰক্ষী আৰু অসম চৰকাৰলৈ আমাৰ এইটোৱে অনুৰোধ থাকিল যাতে উচিত সিদ্ধান্ত লওক উচিত বিচাৰ লওক বাছ আমি মানে বিচাৰো Tike joina banke amena banke nung kachiboy juya somen banke jursong inti arong kinitum bhoram tul manik teron arong lapen alam ke po banke la sun lo exactly apor banke chini dun de nitum aso ke po vega por banke sitame nitum anigang sam nitum ta nogang ke ta mas alamar junong lok si la sun bus nitum banke medical college tum dun lo medical college tum depe nitum kachini dama banke halo so df open asf do lapen logot guard tum do nitum kachini ateng hala tunang thana teng banke au so tum damlo duty siklam damlo duty ki claim along amatsi hala habira chilong karplung ko amatsi la tum banke telong penchon phit lo lang along la si hala so alang along jal dopik pusigipu sita hala jal along ko het la akeng chinir heta joini selang bangun eder lo pusipu sita api ranger bang epen alam bang alam prek suda ranger bang pulo je habira chilong tawe la pen jal tawe alama bang ke la tum on duty damlo telong pen sila tum thank you wan taho isia parai pen ha isia paraya la si theng wan boma ho la la sa thank you pon ho de bang ke au so bang pulo tang ho ari sang ho tum khan ari sang ho bang hinia alo god do pusipu te pulo ne bang thangok ongko ladak ni bang langke pen silang ko pusipu tang ho la so lang royal la si la pen era ma se lang phone chipi pen ma si chom khit lo pusipu ake alom so phi do pen ke ni ari ken kam klem klepin mane langka be kunde de pusipu la so joini si ari sang ho inu bang lang be thek la pen bang lang be thek the la tum ta dam pen si rab duni phan bor ilo sta hala tum bang ta lang si jang rong lo pusi ranger salbani tum nang khandun la pen et la tum han kerap tum la tum la hang jo jolo la si in charge bang dun lo je in charge bang ta arjulong pen si dam se kerap duni phan bor ilo la pen hala au so ke jang bek non ka che wo ju au so bang ke hadak se jang lo pen si chiat lo bolam bang kalang li tum chini ne ta ho la si la bang ni au so mar kerap dun tum hang jo tum han si kerap i phan bor i pen si la tum ha aporan kon lo la apora ke pon ho si nur bang aning gang bo ma phi si ta me in bang pulo je jirsong hadak si dolang bu anki non jirsong ma phan kiri dami adim ma khatum chini ne der lo puwa pi sami ri lo ranger sanang thana teng bang ke 30 to 45 minutes ang bong si au so kham long lo la pen long eta phiga so ke sense ave pu sigipu la si alam bang kila anu la tum bang first ang ko jokola bandha pon lo hadak pen ki un e si la mane ati chitang lo ar kum ke stami postmortem la kuri ju pansi noga medical college an wan thu lo la so phir bang ke la an ber lo lam bang tante nangli to mehin pen kopilo non ke mangke mane la so non ka chewai ju ya la lo nilitum ahema sor mate nilitum rong si nitum ke mangela pulo je alam ko piro ni nitum ke hadak dudun bek nitum chini bek be la pen ranger sar mate hala dak on the spot kalang li ta ave silasi ari sang ho bang hini ke phove ka tum hala tum han nitum investigation kuri nengji police ahin pen kera pacho hang lo cm busami em karbiang long cm busami em busitame kera pacho hang ke la hello je inut also inut physically fit also lang ke bek thek also kuson si ang bongan dam pen ari ken kampuri repin puk nitum khoi un e la si alama bang ke la hello je nitum han proper investigation nangji nitum han justice nangji nitum akemang pa nitum kachuni ngri ke la hello do Penibukazan subdivision ke parlo khatkati thana angkang Kaliram Bostialong ihum aichol truck arlopen hora cartoon pharun ar kepra plike pa hor nebdun long pusi kat news along Britana pale Khatkati thana angkang pada por phan ar kepra chiti mapor malom Kaliram Bostialong raikomabang phatum AS01PC 4897 ihum aichol truck aphan khangdun si truck arlopen hor KR 840 a cartoon nebdun long 200 wax candle raw material apen blue color triporta neponla kaching chekabang phatum lake manipura sor yam lembam thoi lapen handyman gokul chandra maitai pusi pangthekpo Tang tipini Karbi prime time biota bangke kangtonik lo kadoka vitame 2 me thak me kurwang tho